exercise lang para mawatwat dagiti urat iti inaldaw-aldaw kanronan natin agsapa igiti mulak kata kabsat sili nga dakkel di bunga na ada iti papaya nagbungbunga avocado ada magbungbunga at avocado kita mo niyog ada magsabong marunggay nga dadakkel iti bunga na kasla may sa metro basit ni may sa metro kagud 2 metro siguro o ada di dadakkel ada mo di babasit ada tigong bunga nyug yay saig so nalpas man di trabahon pagwatwatan lang kakabsat kinigayan tap nakastakit kanayon nga healthy ti bagi tapos nga da iti trabaho lat nga pang train iti bagi tayo tap nakastakit saan nga madaan iti sakit natubker lat tayo resistensya tayo nga mga serve kada iti saksakit nga dumapo kada tayo kakabsat nga yan kung sa resistensya tayo no kanayon nga sila tayo iti natmateng halaing nga iti inaldaw nga karne madikit mangan tayo mat kada iti natmateng kat nakastakit pumintas iti daloy iti dardara tayo kakabsat antay tayo nga ag high blood damot na iti mulak nga sili pa iti side parya nabigit kay panangan ng Ilocano atap ng parya nabigit kay nabigit kay talukon na mabaling ugutin kasi nga agluto ka itagsapa. Thank you for watching.